Zoom media ka to lonak a rei. Ia tile ka man lo ruangah ka el. Ka to lo le daite ka um le tla thuphan le thuphan a bik takin CNO media CNO lam lobby pawl nih thuphan le thuphan in puh thuphan le thuphan in ngiar ka to le in ngiar thotho tikah ka hni tla a suak zaang tla ka zaangfah hai na ṭuan ding an nei lo an man tuk ti kha ka hmu dan si. Keimah ah ka man lo tu tla ka man lo na ṭuan tampi ka nei. Hualngoram Reserve Force a pasin paruk tiang tinan kan pek i pasin pasarih, pariat, pakua, pahra, 12 tiang senior tinan pek caan senior hngakmi an um. Lecture ka lut ringring ya ti le ralkap tinan kan pek tikah ṭawlhai i seidat Amyotha i seidat Kawl ralhrang tang i kan luat a ṭulmi kha lecture na i a cang thei lo. Tinan kan pek i CE piah kan zirmi thawn kaih vivo in lecture pek ding a um. Nikhat ah ching thum tla ka lut, nikhat ah ching li tla ka lut, midang an lut ve. Ya tile ralkap kan lut i yang si kan tum bik Kawl ralhrang do ding lawng kha a si lo. Kan ram hrangah a pawimawmi tawhlang i seidan nei ding, yebo yebe seidan nei ding, amyota i seidan nei ding, kha pawl kha lecture kha napi pek a ṭul tikah ka man lo. Cumi pakhat. A dang pakhat cu hi tawhlang hi hi kum hnih thum kum li nga ah cem ding si lo tu tla kum li a cim kim zo kum nga sung a lut thlang. Tu hnu kum ziangzah tiang si hi tawhlang hi kan fehpi hri ding. Khami ruangah ralkap kha sanit tacia i kan phuai si a ṭul. NCO tindan a cat nge a cat ci ayashi tindan drone mipung phunphun ui thau thil dangdang medical mi pawl kha ṭha tein kan pin sinawknak ah kan kai vivo. Kanmah tein cu pek ko thei lo e Chinland Council ah. Tutla ayashi te nan kai suak hi panga kan um zo. NCO te nan kai suak 20 kan um zo. Drone kai suak thil dang dang ui thau setuai i thau hlai i Cun mipung, mipung tla cathiam lawng nih kai thei 3D mipung pawl, kavek pawl kha Chinland Council ṭulmi te nan paohpaoh kan kai ralkap kha kan tuah rem aw vivo. CB nih Standard Army an ti. Standard Army cu kan si lo nain ralkap si ding in kha zir dingmi a tam tuk. Hi ṭawhhlai i rak ding suakmi PDF, CDF pawl tampi kha a sin caw in thil an feh ruangah tuni ah ralkap tampi kha ṭhingting thei lo ah a suakmi si. Kali ka bawk Kawlram sung i PDF tampi cu NUG a si sinin SR Khayan pawl kha sanit tacian te nan an kai ve vivo. Cu ti lo hi cu khavek tuah awkmi reform tuah awkmi an um lo. Ralkap kha ralkap vek i kan kilkhawi ṭul ruangah caan tampi ka nei lo. Media ah tla ka to dah lo, ka to man lo. I tuni cu remcang takah to a ṭul thlang. Cunaah rel dingmi tampi ka rel hlan ah tua nisin 2024 Tuan ihsin kanmah piansian hmuh kan nei. Kan unau TV Saklam Laitlang i ummi Zoland te pawl TNDF CNO pawl hi ralhrang kan do vivo le cu kan ne vivo ding. Falam le Tedim hi ralhrang a um lo le CNO, CNDF le Zoland nih hi Kawl ralhrang hi an do nawn lo ding. Peng le tlang maw myone a suai in an feh ding i kanmah in rak i buai le ding ti kha ruatnak HPO nih cu a nei cia zo. A nei cia zo ruangah khami hrangah kha tampi kan rak pinsin ciami a um. Tui reserve force tla seh, ralkap tla siseh, training kan pek vivo, kan licin vingvo, ralkap sanit cia ding in kan phuai vivo nak tla kha khami si. Midang ralkap ve ki si me kan me ralkap kan si ve lo. Kan zum cia vekin CB le a sawmmi Kawlram sung i local PDF group 17 nih Falam an lak. An lak ve ten hmaisabik ah hi pawl hi hi vek buainak pawl hi kanmah nih kan thok lo mi a si lo ti cu leilung tlun pumpi nih theifiangmi si. An advisor group i an Reverend Satin Lalte Chi Lian Kap te nih Leilung tlun ah phe thei loin Falam ram sung kan thianfai ding, Falam ram ṭhenṭhek kan siang lo ti kha anmah pawl nih an rak thawk i an thawk vekin kha CNO, CNDF spokesperson Ṭinmi Ṭhuat ni tla kha tampi a rel cia. Tumtami nei cia in thil an ra tuah vivo. Satin lal thurel tla ṭha tein ka ret ka rualpi a si, ka ka hngilh nawn lo ding. Ia ti le cu anmah thotho nih ralringnak in pek, iang si ralring ding ti kha in pek cia. Hmaisa ah policy in phia kan pek ding a nga lo le ralthuam thawn kan nor ding ti kha sathon lalte satin lalte pawl ṭinmi ṭhuat te pawl thusim ah fiang cia zo. Kawlngo ram hi kan fate lo. Cu vekin Kawlngo ram hi amah lawng i um si lo. Chinland Council tang i ummi a si. Chinland Council Kakuai Wanji le Chinland Council tang i policy a ya fe vivo mi kan si. Kan ram le kan miphun lawng si lo Hualngo ram hrangah kan nunnak tiang kan pek ding tin alan kai in tesa su ciami ṭhe kan si. Kawl ralhrang kan duh lo i kan do i kan zalen hnu ah midang uknak kha cu kan mipi nih tla siseh kanmah nih tla siseh lungwah lungwah kan le khan lo. A cem tiangin kan ṭawhlan ding. A cem tiangin kan do ding. Cunaah ka rel duhmi kan buainak ni 18 zan i buainak ka rel hlan ah Hualngo ram ah miphun kip kan um. Cumi lawng si nawn loin tu cu raltlan pawl tampi Hualngo ram ah an ra. Falam ah tla an lak zo, Falam mi an ting zo, Falam raltlan tla tampi an um. Raltlan an si le mikhual an si le an mikhual sinak kha an hngilh lo a ṭul. Kan hnen ah raltlan i himnak an ra hawl i Hualngo ram nih kum li sung a fehpi ciami policy kha rak kan kuat kha a ngah lo. Mikhual an si vekin kha an ra si le cu Hualngo ram ah a ummi kan fehpimi policy le kan fehpimi kan dan vek kha an thlun a ṭul. An ra tlan i kan hnen um i kan hnen ihsin kan fehpimi policy kha khan lo ti kha a cang thei lo. Ia ti le kan fehpimi policy kha Kawlram nih a fehpimi si loin Chinland Council nih a fehpimi policy in kan fehmi si. Khami kha kan nen ah mikhual in an ra um i an rak kan kuat i tu ah tla CNO CNDF nih an relmi cu kan mipi nih in au. Hualngo ram pumpi a ṭhatnak ding i kan fehpimi policy kha khami mikhual pahnih CNDF ṭhokhantu nih a duh lomi pahnih khat ruangah kan thleng thei lo. Khami kha CNO CNDF nih tah a rak rolh thei rengreng lo. Kan mipi ti ding si le cu khua ta Hualngo ṭhe si CNO CNDF an ṭhokhan ṭhe cuang lo pi kan mipi tin kan vat Iang lo cuang lo. Hualngo ram i khua si, Hualngo ram khua si, Hualngo ram khua si pariat ah lei le tatel. Lei le pi khi Hualngo si. Kan thisen zompi, kan tu, kan fa tampi an um. Pawl nih CNO CNDF an ṭhokan lamlam lo pi. An ṭhokan lamlam lo pi. Cuvekin Falam ah tla Hualngo tampi an um. No chungah ka rel ding, Chuncung ah tla an um. Khami ruangah, Chuncung ah an um ruangah CDF Hakha nen ah kan mipi si, kan thu in an feh ding kan va ti lo. Falam tla kan va ti lo. Tla an um hrim ruangah headquarter an renmi men tla theithiamnak in kan ti cuang lo. Khavek i an ra fawl kha a ngah lo. A ngah lo i Falam myone a si ruangah ukchuk i pinya i cianma i kan thu in nan feh ding ti kha kan lek khan lamlam lo. Hualngo ram ah ralhrang kan neih hlan ah kum li sung kha pinya i cianma i ukchuk i yang kan feh cia zo tini tiang in kan feh cia zo. Myone sung kanmah kan iang lo ding silole kan feh tlang ding. Kan mipi nih in au iang mipi si. Mipi an ti le cu kan nih tla kan mipi an um ve. Hualngo te lawng um hmanh sehla himi Hualngo ram hi an ta si lo. Khami thawn pehtlai in meeting kan nei ding tiin ca an rak kuat. Ca kha chiatchin an let manh lo. Ziah ti le kan president kha a hngawng ah steel pahnih phum in sizung ah a um. Kan treasurer tlawngkai nih Delhi Apollo sizung ah na lungkuai sik in a um. Kan president le hruaitu pawl muahmuah kha nehleh in khual an tlawng. Ca kan let manh lo. Kan let manh lomi kha ralkap inn ah tampi in an ra chih. Meeting kan tuah ding ti kha ra hlah u ka ti. Ra hlah u ka ti. Ca in dan ah tla kha Falam peng Rih ti an in ti. Phuaikhat le phuaikhat a ti hmanh neinak pakhat hmanh an nei lo. Pakhat le pakhat a ti hmanh nei awk kan za awk ton lo le buainak a chuak sinsin ko ding. Ca kan in umnak ah a ca kan an keimah in kuanmi Daniel Hrampi nih in kuanmi kha signal umnak ah ka zoh um lonak ah ka zoh thei lo. Ka let vivo ko. Cun tu kan rel an hmang tuk ruangah khi pawl ka screenshot in ka save ṭheh. Ka save ṭheh. Khuathlir ah ongpuai khan thlacamnak, riah ongpuai khan thlacamnak kan nei ding ti. Ralkap thawn ra hlah u ka ti. Ralkap in nan ra si le cu HPO lam nih caan lo le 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 lo cu ka thei lo. Kei thawn a saing lo. I ralkap anin cu inn an ra lo. Khakha HPO nih lenne kain khat tiin kan Ṭhingchuk area sungah inn aa thawn ra ding kha kan piu lo timi order kan nei cia. Ra hlah aw ka ti. Kuai hlah aw ralkap. No sungah upa an sinak in ralkap le an upa kiltu full arm in pakha hna ki tam lo kuai kha poi kan ti lo. Ya ti le voi tampi in bum zo. Ama hrampi lala nih tla in bum zo. Falam ah an lak hnu ah Falam i chekan pa ruak phumnak ding an nei lo ruangah rian phum an dil i cun na ah cu ralkap tla panga lawng kan thlun ding ya ti le azan i a lipiuhnak ding in ruak vuinak kan nei lo ti kan rak siangsak tikah mi kha a khuai i a lak in ralkap tampi thawn an ra lut i Peter Thangkureng nih hall ah mithi vuinak ah hall ah mithi vui loin siyung i mipi ah wara phiannak a hmang. Cumi hnu ah tampi a ra a ra i nan pute pupuite ka piak zo tiin kawtsei ah a rak lan ralkap tampi thawn. Lan hnu ah lawng in chim. Kan kan nau le nih kham tikah a si le cu til tiang lawng ka fe ding tiin inn aa thawn ri tiang a ra hrim thotho. Kan tam tuk ruangah kha kan piuhmi lo inn thawn kan mipi chingcheu ve ka baw i bia ko ding kha ralkap inn aa thawn ra kha kan le kha lo. Ra hlah aw ka ti. Midik hrangah Falam ram ah khual ka tlawng, Zahau ram ah khual ka hrawng tlawng, bodyguard pahnih hlei mi mi thinlung dikmi hrangah bodyguard pahnih hlei a ṭul lo. Bodyguard tampi thawn ra tla ṭul lo ka ti. An duh lo i ra hlah aw ka ti cingin khualtlawng tikah signal a hlo a um a hlo a um ti si tikah kha khakha zan ah an ra chih. Kawsei sakhan ah inn vuak an ti. Kawsei sakhan ah a ummi cu nunau pahnih le mipa pasarih an zaten pakua lawng an um. Pakua lawng an um. Khakha mi tampi in motor pariat le motorcycle 20 thawn an ra. Kan nau le nih an rak siang lo an kham tikah Khami i Corporal Tluang ah Taingen kanak i a ke an kap kiak ruang i pu tu tiang hate i feh thei hri lo ke bai ke bai hri mi khakha let ko an thong. A thongtu tla hrampi basement si. PSO a basement a bodyguard nih si thong. Khi tikah ziangza hmanh tam hmanh sehla kan naule nih an duh lo i meithal tel loin kut in an thawi awk. Cun ah in ambush in in rak bawh cia a hei ti bet Trumpi nih. Hrampi lawng si lo, an CNO hruaitu pawl nih an ti. Pathian remruat khami zan ah kha doihkhel ah kan Vice President pawl khualtlawngmi kha doihkhel ah an rak um. Doihkhel le khami an buainak kotsei kha motorcycle in cun nazi hrek hrawng fe lawng si. Khami kan Vice President pawl thluntu ralkap 24 an um. Cu pawl kha an kham, an buai, an thawi ve ten chin an thei i an so chih. An so chih khan ah meithal tel lo i kut i thawi awknak a suak. Cun Zohmun pui kem ihsin ralkap 30 an thleng chih. Motor thawn motorcycle thawn anmah sawn nih an ra nammi si. Kha ralkap thawn inn ah thawn khuathlir ah ri ah awngpuai khan ding te vek kha a ngah lo. Zah awknak a um. Kan ti tla mipi nih awngpuai khan sak tu caan cam sak tu si le keimah in tuah sak mai. Hi thinlung thianghlim lomi kha cu kan le kha lo. Tu ah ta inn aa thawn minung le net thawn an phiat ding le cu kan kham thotho ding. Khakha keimah thu si lo HPO nih meeting i an yang an rel ciami order si. Ralkap thawn ral ralthuam thawn paltlang an tum le cu lungwah lungwah si ko. Yang kan thleng le tla kan thleng mai ding. Ya ti le Falam an le hei lak vei an ning hngal tuk thlang. Falam myone a hlan ah Niwin nih Falam myone ti a rak tat hmat hman sela Hualngo ram hi 1833 Isin Hualngo ri Saral ti rak um ciami si. Ni win tan hmanmi kan duh lo. Ke an lang hnu in democracy phuaisi pung a chi na thong si phuaisi pung a chi khan upri vekin ti kan ramang ringring. Ralhrang Falam ah um nawn lo ruangah kan tumtami federal democracy kan nih cu kan fehpi vivo ko. Policy tla a dang kan nei lo. Chinland Council i a chia hmanmi policy vekin kan feh. Ralkap thawn thazaang thawn rak paltlang an tum le cu mah Chinmi le Chinmi unau kan si le tla kan duh lo bikmi thil a thleng ding. Kan duh lo bikmi thil a thleng le cu hin ah lawng a cem lo ding. Hualngo ram hi amah lawng i um a si lo. Chinland Council member si cucu pakhat. Mizoram ah tla a thleng ci ding. Kali Kabaw ah tla a thleng ci ding. Cu ruangah an hrangah ti hrim lo kha a thupi bik. An ti hrim le cu kan kham ding. Khakha HPO nih order in pekmi si ko. Oh, thlacamnak kan tuah duh an ti si le ralthuam tel lo civil form in fe seh ka khuanpiu tuk. An pu le kiltu, anmah kiltu, full arm in mi pahra hnak i tam lo an fe kha poi ka ti lo. Tu ah khami thawn pattet in khami thawn pattet in CNA tu i Kali Kabaw Kali mi sin sitcawng a rak ṭhumi mualpi a rak thleng zomi ralkap Kawl ralhrang pawl do khamtu ding i a rami CNA Captain Bu Thleng te kha tu ah CNDF nih lei le gate ah fetlang an siang lo zan khat an riak thlang. Kha ve kan ti le cu kan nih tla khuathlir le lianhnai an ralkap ṭat ching fe vak an thil ti an fe an vak kan kham ding. Ralhrang dotu ding tiang hmanh in fe siang loin an kham. Taingen rak thleng ding i si Taingen i sin rak kham ding rak khampi dingmi CNA ralkap Captain Bu Chai te tla tu CNDF nih lei le ta a kham. Ka vek si le cu kan kham awk ding, kan phit awk ding. Thanglam Laitlang vek ah a suak ding. Fe thei lonak ram kan kar ta to the ding. Ralhrang maw kan do ding. Mah le mah khakha an upa pawl an ruat dingmi thil si. Cun anmah nih an relmi le tlang an au mani ah saṭawm tiang ka feh, a ṭulnak nak ka feh ṭheh. Tlang an aumi cu kip ah mipi innkhat pakhat ralthuam neimi thawn rak suak u, bualte ah kan meeting ding an ti. Kan ti lo an ti thei lo. A rak suak lomi cu khua ihsin kan lo dawi suak ding ti kha an tlang aunak si. Ya ti le kan nih lam cu khat le khuakhat tlang kan le tlang khan hmuak ṭheh information tlang aumi kha khuakhat le khuakhat kan tei ṭheh. Cun mipi suak ding i an ti tak cu ralkap le ralkap thawi dan cu si. Mipi nih in thawi. Curuangah kan mipi pawl tla nan thawhsuah ṭul tiin civil war suak ding bakin kha Peter Thang le pawl nih Thawng Thawng le pawl nih ei tawp in an chuah. Hualngo ram ah Lunge pawl hmuahhmuah a paihmi cu kum 70 leng reserve force an si. Hualngo ram mipa hi Uniform an nei ṭheh, badge tasei thawn an nei ṭheh. A ṭul caan i ralkap an si ṭheh, mipi an si lo. Kan reserve force pawl nih kan ralkap mi ṭha tukmi siallam tluang ah kan timi corporal tluang ah an rak thong tikah zapi in tla an va feh ṭheh mai. Khakha mipi le mipi kha civil war suak ding bakin kha an taw an sawh ko. Khakha le si ani ṭha si. Cun CNDF hi CNO Taungayumu Tawan Khan mu yang tik hmanh ah an nei dah lo. Khavek kha voi tampi kan tong tu lawng si lo. Voi tampi Peter Thang du si u si chuk maw si u si chuk maw a si lai ah Hualngo ram hi voi nga pinming a pek zo. Ka paw zikzik in kan rak suak ringring. 2021 October thla ah Conghoi khuami kha CDF Hualngoram HPO bawm ruangah tiin Pu Than Sang kha a inn ah thlah tum in voi tam tuk an va ve ruangah um ngam loin Mizoram ah tla ni tu Kawl ralhrang um nawn lo Hualngoram cozah a ding hnu ah lawng tlung ngam cu hmanh an khua tlung ngam nawn lo. 2021 October thla ah Kawtsai ah Hana lai an hruaitu Robert an ti pa nih meeting a ko i Hualngoram rak ding suak ding le CDF Hualngoram hrang i buaipi pawl kha khana kha nan yang lo le ka lo that the hai ding tiin khokip khop upa pawl kha meeting a ko i a rak hro. Cu lawng si lo, Lusei tong Mizo tong in tong hlah Falam tong in tong u tiin order rak pek zau. 2021 October ni 11 ah CDF Hualngoram dinsuahnak ding hrangah ning a kai dingmi mi 92 kha Kotsei ah CNDF Siallam khua in an rak kham i Kotsei ah khan ah cu Robert kha a to i fe lo ding in kha meithal thawn an rak kham. Tu ah Peter Thang le pawl nih kan zaangfah ruang i kan dintermi nih tiin thu an rel ringring. An zaangfah ruang i ding an si lo. CDF Hualngo ram a rak din suahnak chan hi mi hnakin kan tlai. Kan tlainak tla CNDF kan tuar lo tuk ruangah tla pakhat a tel. Tuni tu caan ah CNDF thawn tin cu mipi hi an thin a sa. Mipi thinlung ah hliamna tuk an nei zo. Kan kham awk sawnmi si. Khana lai ah a rak kham i an rak hromi hi Pu Zuala te, Pu Ro Cang Lian te, Pu Hmun Siam te pawl kha nan fe le cu kan lo kai the ding, nan ralkap fe ding pawl ta tin ti nan fe ding mi pawl kha an rak kham. 2021 November ni 8 ah Shillong khua ah zarhpi ni volleyball an peng lek lai kha CNDF nih hmaisa bik mipi ralkap mipi yang hman nei lo mipi kha ralkap meithal thawn in an rak ko khawm i meithal thawn in an rak chingcho. 2021 November ni 14 ah CNO CNDF i an duh ukatha rak ṭuan dami Robert nih kha Doikhel khua, Khuapui Chip khua, Sial khua, Saek khua kha ralthuam thawn an luh cil ṭhein nan ngam le CDM Hualngo ram nan pehtlai ding, nan pehtlai le ka lo kap the hai ding tiin a rak hro zo. 2021 November ni 26 ah CNO CNDF i an Defense Secretary hlun Salai Pa Biang nih ram sakhan rak um hmaisa bikmi kha i chiatsuah tum in ralkap thawn i Liando kem kha a rak luhcil dah. 2021 October ni 16 ah HPO meeting fe dingmi Mongkon khua le Doikhel khua pawl kha CNO CNDF nih khuathlir in meithal thawn an rak kham i an rak kirter zau. 2022 October ni 13 ni ah Nampi kan kaimi pawl kha Number 4 kan kaimi pawl kha khami thawn pehtlai in PNO PNDF nih kan mi le sa si tiin ralthuam thawn ralong tum in thingcang sakhan ah mi 30 in in rak nor zo. Ni 19 thla 10 2020 ah 22 ah kanmah Hualngoram Khuamawi khua i Pu Thang Za So kha an lak i an that i tuni tiang ruak an pek lo. 2023 July thla ni 12 ah CDF Hualngoram laklai operation kan fe the sungah amah Peter Thang U Sawng in tu vek thotho in ralthuam thawn mi 54 nih in ralu cili sial lam ah ka rak kham. Cun ah tla nan headquarter ah nan tha na chu ah ka ra ding ti bak Peter Thang rak min chin seh amah ngei ni fung kan biak awk si kan na ngam le ra aw. Main kuin ka ti nung the ding ka ti. Cu ruangah sel lam ah kan tong awk mi si. Cun March ni khat ni ah 2023 ah dai ten a thup tein Ṭiau ah ralkap 27 an ra ki Ṭiau ah Chin Synod kiang khi zung phun an tum i kan kham awk zo kha cu mi tampi thei cia si ko inn kai cu ti kha ti an ti kha. 2024 March ni 23 ah cu silo 2024 March thla ni 25 ah Puibula lam kan fehmi Lailun ah in rak kap. In kap i an tlan ci. Lailun lan kuai ah. Kha ve kha voi tam tuk a si tikah CNDF CNO thawn hi thu ṭha rel thei si lo. CNO le CN, CNO le HPO hi voi tam tuk Aizawl ah an tong a zo. CNDF le CDF Hualngo ram voi nga kan tong a zo, lei le ta tla voi hnih kan tong a zo. Thuṭha kan relmi paohpaoh hi CNO nih a duh lo, a ṭhiat ringring. Curuangah tongawknak ding hi a um nawn lo ah kei cu ka ruat. Thuṭha rel thei lomi cu tongawk rero kha ṭannak um lo, nain khakha ka thu si lo, HPO thu thu si. Khavek thil tampi kan mipi khami ah kha ka rel lomi ka min chin lomi tampi um. Saṭawm khuai sia an firmi, saṭawm khuai biakinn an siatsuahmi, Tibual i EMC biakinn sung i yang kan ti ding keyboard pawl, pulpit pawl an siatsuahmi ti vek a tam tuk tikah CNO CNDF thawn cu kan mipi hi kham a ṭul sawn. An thin a ling. An thin a ling zet. Kha a voikhatnak ka chim thei si sela fung ka hei biak ta ding. Siseh siseh kha puvan ku biak usih. Okay. Kan lawm tuk. Van van chawn pah selaw. Pupui te nih bia an van kan ruan sin si. Biahal ding a van chimmi chung tampi kan neimi um. Le mipi hna hi ka hin comment pawl kha kan zoh pah le block kha cu kan block lem hna lo. Minung pumpak pakhat huatnak ruang le a phoihsi pakhat vei ah kan rem lo. CB CB le CC nuam tein kan chawn kho lo ti cu kan theih ko. Kan Chin miphun kan rem lonak zong kan theih cio ko. Nan comment ah khan a ningcang lo in comment kha rak tuah hlah u law ṭha lai mu. Kan ningcang lo nan tuah ah khan cun kan block ko hna lai, kan hlonh ko lai. Kha pawl bawi kha kan huam ti lo. Nanmah hrawnghrang khi ningcang lo comment pawl kha kan huam ti lo. Tu cu kha bantuk pawl kha kan khi ve kan caah hnahnok pawl kha cu rak kan zoh duh hlah ka dang rak kal ko. Pu Puite bia zong rak ngai hlah u. Zeidah a chim la tiah khi a thli te rak bihmi zong kha nan tampi ko kan theih ko hna. La ṭha te khan rak zoh ve u. Comment ningcang lo kha rak chia hlah u law. Comment ningcang lo na chiahmi ah khan kanmah kha zeihmanh kha a kan ṭhih hlei la lo. Kan zeihmanh zong poi fawn la lo timi kha mu. Hika khan kan van i chim duh hna. Le ṭha te khan a bia kha rak ngai ve u. Law kan rem lo. CNO, CNDF le Hualngo zong kan i ngiar lengmang ti cu kan theih pengmi si ko hlan tein CNDF nih an ngiar lengmang mi hna si. Hualngo ram cu CNDF nih an lakmi si lo. Vei nih CC nih an rak lakmi si. Hawinak kan chim si ahcun cucu HPO ukhruainak a kalmi si. CNDF nih hin hnahnawhnak an pek lengmang mi hna kha a si. Atu Falam an lak la hotel nih hnahnawhnak an pe hna maw? Pe hlah. Hohmanh nih kan pe hna lo. Ziah atu pupui te zong ka van hal lai. Biahal awk a van um colhmi cu zei ruangah dah Falam an lakmi cu ra riangmang in Hualngo ram ah awngpuai khan cu zeidah an duhnak si? Ziah Falam an lakmi ah pei awngpuai khan ding si cu kan lakmi hmunhma awngpuai khan ding si lo maw timi kha biahalnak ka van peh colh lai tu hin mu. Eh, awngpuai in khan ding ziah pacang pasal Falam khuapi ah pei ti kha Falam khuapi kan lak cang e tiah khuang he dar he tur in tur ding si cu fakpi na tur in tur ding si cu ziah Falam kan lak cang kan na lawmpi kan na lawm cio cu mu Falam an lakmi mu nehsawh si lo mu cucu a hmaan mi te kan lawm Hlan lio ah CC nih kan lak la an ti le an duh lo. CNDF nih kan kah hna la nan lak ahcun ti an ti lo. Okay. Buainak sa cun ti le an kir. CC pawl mu an kir le tu minung tampi zei bantuk zei bantuk minung an vai na roih hna zong ah Falam an lak mi cu lak si ko. Le cucu cu kan lawm tuk ko. Kan lawm tuk ko zia Falam an lak an lak ruangah Hualngo ram ah rat riangmang Awngpawi khan cu zeidah a cawng a um? Zeihmah a saimi um lo. Zia Falam khuapi ah pei ti khi Vankau tlang ah pei ti special in Awngpawi khan nih a tur bak in tur ning si cu khuang he dar he mu fak pin a tur in tur lehlam ning si lo maw? Ya cu ka hmun cu Awngpawi khan nak pei si cu ral kan teinak hmun ma si. Zei ruang ah dah Hualngo ram ah cun an rat timi kha biahalnak ka van peh colhmi pakhat mu. Cun vei ah Pu Van kha biahal ding rak na ruat chung law keimah nih bia ka van hal la law ta la lai mu. Atu zong tunai na van chim bangmi kha van kan peh piak law tiah kan duhmi cu Falam ka kan rak timi an rak kham le atu anmah nih an lak kan a lawm tuk. Zei ruangah dah atu Kawl ralhrang pawl Chinram ah an rak kai cuahmah i CC ralkap pawl anmah hnohsiat pek duh ah pakhat hmanh aa saimi um lo. CNDF pakhat hmanh hnohsiat peknak ding zong an i tinhmi si lo. An kal le dawhawk atu leilet ah an kham hna cu zei ruangah dah Kawl ralhrang kan kham lan tiah a kalmi minung an kham khawh hna hnga timi hi ka khuaruahhar kei cu. Zei ruang dah an kham hna hnga? A ruah awk bak ka thei lo. Le keimah hi ralbawi si ning lo kei cu kan kap ko lai si cawm hmu si ning lo mu. Kan kap bak lai keimah cu. Laimi le mi lo hlah zei hlah ralkap pei kan si cu. Kan kap bak ko lai kei cu. Kawl ralhrang kan dohmi ralkap kham ding ah le kap ding i a kalmi minung a ka khammi kha cu ka kah bak ko hna lai kei cu. A min ka pek bak ko hna lai ka ralkap pawl kha mu. Le zei ruang ah dah kan kham na theihmi um el maw? A ruang vang kan chim tuah law na theihmi um um lo mu. Cun atu nai na van chimmi chung lawng hin ka van hal rih la le a dang kha cu dang deuh kan kal ti la le. Naite ah khin chimmi nih bia chim le ka ngaih le ka khuaruahhar le patcang patcang tling tak in bia kan ruah lai timi bia kha a chim. A chimmi a bia kha ka ngaih ko i a pehmi cu cu bantuk i an duh lo a si ahcun timi tabaw kha a shawh a hoih in ka hmu mu. Cu bantuk i an duh lo si si ahcun hriam hriamnam tampi a neimi kan si. Anmah hnak in hriam tam deuh a neimi kan si timi bia kha a peh in ka hngal. Le cucu ahodah a chim hnawhchan timi kha a cuai ka thlai i e hi dah lo ahhin cun khoi dah an si hnga timi kha mu hi dah lo cun khoi dah kan si hnga timi kha biahalnak um. Le atu chimmi biachimmi kha Hualngo ram kha a sawh duhmi si ko rua tiah ka ruah i nangmah zong nih khan na van pe i ti le kha kha ani kha an vice chairman ma si maw duh si u cho ma si maw ka fiang tuk lo e. Chimmi le Peter Thang khi an nih khi an biachim khi a vei ngai vai a puam ngai an biachim ka mu. A pi khi puam ngai khin bia chim khomi kan si i mi khi khate zeitin dah na hmuh ning ti kha ka van hal chap mi si. A ruang cu atu nai na chim ah khan khiti khin na chim thluahmah tikah khan mipi caah khan a za tlang i bia van ngeih si tikah khan te a point deuh tein maka pathum kha nangmah nih na van hmuh ning te kha kan hal tuah ning law tha ning pu te. Hello. Ruat men hmanh in a thei ko si. Falam lakmi khuatiang le ri awngkawi khantung cu Yangsian thinlung ti cu tampi sim ṭul loin a lang ko si. Ralkap tampi thawn mipi chingchau i khati Kawlngam ram nih kum li a rak feh pi ciami Ochoyi Pingayi Chianmai Yangkim kha kan ta Falam peng si ruang kan ta ti si ko. Tinmi hi CNO i Pyoyi Siukun si tu spokesperson si. A pa hi U Ye Ong si Kawl si. A nu hi Lai si. A pa hi U Ye Ong. Cura Tinmi hi Lai si lo Kawl si. An hin ngal ve ze thlang, a puarthau ve thlang. Falam an lak tikah. Puarthau ve thlang. Ah, a puarthau ve thlang. Na kan ṭuan kan ram hrangah Kawl sal in kan suak hnu ah Sal dang ah kan lut lo ding. A cem tiang kan feh ding. A ti tu chan tla Hualngo ram si ko cu. Falam an lak i a puarthau ve thlang an ning hngal ve thlang. Annih meithal ṭha ṭha AK pawl an nei lai ah zunphir ṭalungpio hmanh minung dei in kan nei hlan hmanh ah kan rak ṭih lo pi. Tuni ah cu a nai na nai nawn lo. Falam i an lakmi anmah dan takah an pokpi tla kha an aku si pei cu. Tam tuk kan tong ve si. Cia ṭhu i Chimung i kan ting lomi meithal meithal a tummi leneci ṭha in pakhat hmanh kan ngah dah lo. Kawl ralkap nih khuasit an hmang. A hlah piak a si. A sungah a ṭulmi pawimawmi thilri an hlonh lo. Cumi hmu le hmanh zo nih a hmang ngam ding. Pyong sungah lepi bung an thlak i an tikuai an khuai ciami zo si kap ngam ding. Voi tam tuk kan tong si. Meithal ah tla cia thu kan tingmi ti lo cu a yi cimi a sik pei a hlo ṭheh. Um lo. A tuah thei Chin ram ah kan um hlei lo. Ka vek a sik pei thuk theimi. I Hualngo ram khatin kha in ngiar khana kha ka rel duhmi um. Kai sai hmuh ti hi si le nai ngai ah um lo. Khami ka rel hlan ah hmaisa bik ah CB le CC ti si loin Hualngo ram le CNDF buainak vek i fehpi an tum. A pahnihnak ah chung i pingia i chianmai i pawl hmuahhmuah kha Falam myone tiin longsak in tum. A pathumnak ah kan mipi nih in au, kan mipi hrangah an ti. A palinak ah hiang ti si le a khuin tam tuk nan lak an lak ti si. Taisai hmu ti hi taisai hmu ti hi si le nai ngai a um lo. Ni 18 zanlam nazi zanlam na ah Laitui lentlang ah ZRA nih in rak kap. ZRA nih in rak kap. Nan kan mine nan pal i mine pahnih a puak i cu ruangah ran naih thei loin a hla in zun hra zun 20 hrawng in kap i an kir sal. Yang tin silai tu an rak kap thei ti kan hei laih tikah kha Laitui tiang mawṭaw pathum in an ra lut thei. Laitui tiang mawṭaw pathum in an ra lut sile cu Tedim Laitui zin lawng a um. Hmun dang ihsin lut theinak a um lo. Ralringnak napi in pek cia thlang. Tedim in ZRA mawṭaw pathum in an ra thei le cu a karlak i ummi cu Zolen an si. Ralring a ṭul tiin ralkap a ummi kha ṭat hlan cia in sakhan tampi kha ṭat hlan ralring in um ding in order kan ṭho ci. Khami a rei lo nazi pahnih pakhat leng nazi pahnih hrawng ah CNDF nih Kawtsei Gate in ra nam piatan an ra hawl cih. Piatan an ra hawl cih. A thaizing nazi 11 le minute 20 hrawng ah Tonzang vanzam in bomb pakua thlak paruk a puak. Tonzang bomb a thlakmi kha cu tamayu cia ret thei. A thlak i minute paing ah Zalen nih datpung thawn a rak ṭin ci. Zalen cu kan thei cia ṭe ko si CNDF CNO lobby tarin ṭha na si. Kha datpung kha ṭha ten zoh u. A tlaknak inn pawl tla a dik ṭheh. A dik ṭheh lawng si loin bom a tlak lai i lei hi ti meikhu thawn hi ti a parh lai rori kha datpung in a rak lang ci. Chingkaih in bom tlaknak ding kha ching in datpung rak zeimi si ti kha a fiang. Lei pawl kha hitin khua rero lai kha. Khakha minute pai ah Zalen nih post thei cih. Cu ruangah CNO, CNDF le ZRA cu hi sa an choh ciami kha phe thei si lo pi a lang the si. Mipi hmuahhmuah Chin mipi hmuahhmuah Kawlram mipi hmanh nih an hmuh ciami si. ZRA kha Kawl ralhrang thawn a do tlangmi Kawl ralhrang nih ralthuam le iangkim yikha tla a pek i a do in dotu an si. Curuangah ZRA le CNO CNDF kha an pe awk zalen thawn tla dai an chei set awk ti kha a fiang. Fiang zet. Daten rak zoh uh Tonzang bom puakmi datpung zalen nih rak ṭinmi kha khami hmun cia cia man VCS la ka sut zong. Cucu a puak cia kha datpung rak yaih thai ding in ching ka in an rak bawh ciami si. A cem rih lo. Khami cia khan kumai in Kawl ralhrang 200 leng motor kul in sitcawngtu an ra ṭhu. Mualpi an thleng. Mualpi in cu taw an ṭu. Khami lam kham ding hmanh in tu hi CDMC in ralkap 40 hrawng kan bawm ding timi kha Checkchin kan bawm ning ti kan umnak hin CDMC in umnak hi motorcycle jeep pahnih lawng kan feh tai ngen hi khumun kha kan bawm thei hri lo in ra nai hnawh kha vek tai sai hmu kha mipi nih ṭha ten kan ruat a ṭul zet a rami Captain Bu Chaing te khami taingen lam i bawm ding an si. Cicettu ding an si. Leilet gate ah tu tiang an kham. Yang ruang an kham si ti cu ka thei lo. Ia ti le ka kon zanlam mi zan zanlam ah voikhat kan contact ko ngai i Peter Thang nih a nga lo fe nga lo a ti. An DS nu nih cu hi hin ah malte meeting kan nei kan nei the le cun nan fe ding in ti Peter Thang nih mazuan ne ti a si a ti. Hmm. An hlot ne sin thot ding si ko cu. Dai, i kah ding si ko cu, dul lo cun. Thot lo ding si ko. Yang ten maw kan pu le nih an ruat ding. Tu tla kan nih tla ralkap 40 bawm ding kan si nain an sungh lo le cu ralkap kan thei lo. Hasit cawng kha khoi na si u ti zong hmang kan thei lo. Tedim maw u ti ding, Falam maw u ti ding, Falam Hakha maw u ti ding. Zohhmanh nih kan thei lo. Cu sinsin a buaithlak tak cu CDM Siyin thawn a set tuai piak fung lei an phit ṭheh. Yang Sian Chini tla ka thei thei lo. Nidang ah cu ṭul ve ten ralkap 20 maw 40 maw ka kuat ringring. Kawl ralhrang maw kan do ding? Mah le mah. Khakha kan dinhmun a si thlang. A lungawi. Le, ah, ka van fiang chin lengmang, van fiang chin lengmang, kan van peh thluahmah rih lai. Kha, pu Van, zei khom sia, keimah bia nak hal ter ahcun na mit ku la si kho ti lo le pui te le kan peh thluahmah la le nangmah caan kan van pek pu Van, nangmah caan van si seh. Siselaw pahnih in ka van hal lai. Uh, thil hi a chungah kan um lo nain uh, kan si khawh chung cun kan hlat ngai ve i thawngpang kha zapi theih ciomi cu kan theih ve i sianginn kong le tax le a fawinak in ka chim ko lai mu cun kum 16 in kum 30 timi si 30 kum nga tiang kha ralkap luhter timi kong kha maka kha pathum kha van kan ruah tuah law a vai ah a dik ning tein. Ale. Tlawng in public ah tlawng in ong siang lo ti vek. Cu man ah ka hming an hei ngan bet bet lai. Hualngo ram SPO PDF Hualngo ram din dan hi mah te cece pianpian deuh in kei sim ta ding i CDF phu group dang pawl cu CDF a ding hmaisa i ral an dong hnu ah political win an ding. Kannih HPO cu HPO kha an phuai hmaisa i bylaw an tuah hmaisa hnu lawngah kha CDF ralkap ding kha an lak lawng si. Kha tikah sanit a chia zet. Dr. Lian Hmung Sakhong kan hnen ah a rak tlawng. Nan structure ka copy ka duh a ti. Yang ruangah ka ti. Pui le Sakaing ah hman ding ah a ṭha tuk a ti. Kan structure kha ṭha tein a rak ngiar lo. Ralkap cu ralkap tattat in kan fe defend lai in nan HPO tang i ṭhanak pakhat department pakhat lawng kan si. Phungyi lam ah ralkap kan ro lo. Ṭhanak 12 in hna kan ṭuan. Palik lam le thil dang tlawng lam tla seh anmah tein an um ṭheh. Kawlram nih Pingai kan sualpi nak in kum li si lo Pingai board committee kan ding board committee tangah khami ah vau bik an timi public ah tlawng kha khami Pingai board ah a join duh lo. Nikum ah laklawh zeta kha ka laklawh tuk zo kum thar ah ka join ding tiin a fepi. Hualngo ram Pingai board kha board committee kha Chinland Council a ding hlan ah direct in NUG thawn pehtlaimi si ko. Khakha CNO CNDF lam kha a rak pehtlai. Board committee nih nikum ah warning an pek i Hualngo ram Kutu kum cu ka laklawh i kum thar ah ping i ka pe ding tiin an amah khawnawkmi si Chin Synod thawn. Hnu ah an duh sal lo. Culawng silan CNO nih kan tlawng, kanmah CNO ongmi tlawng ti rak si tikah kha kannih tu Chinland Council ding hnu ah Chinland Council NUG thawn pehtlaimi si. Sungah kan fehmi policy kha a thlun theitu hrangah kha cu on siang ṭheh si. Annih nih kha an duh lo. An duh lo lawng si loin CNO thawn hitin rian in ṭaihsakmi si. Khavek kha cu kan poi ti lo. Kan khiar lo. A duhmi Hualngo rampi ngai i vote i sin tasin si Chinland Council pi ngai i khami zual ding vivo hrangah cu an duh le calling man ong seh kan siang. Kan siang. Thuphan le thuphan in khami David Thang nih kha a hei iang lo i Lusei ca zir lo thei lo. Laica subject pakhat lak tengteng khami an duh le Laica an zir ve mai ding. Tang tang ba pa ta ta. Kha kan ram sung um i kan ram sungah ayan holy ina ram i uchung i le yang kim kha An aa khan si le cu Falam an ting zong si Falam myu para vong men seh an duh dan vek in an ding si ko. Kan siang lo mi si lo. Kan siang nan Ngau ram pi ngai vote a kuai Ngau ram pi ngai an pe i khami zin Chinland Council an pe a tul. Chinland Council NUG pe thotho. Khavek hi huatawnak ding an hawl ding seh le cu nai dok cu anmah an ram an lak zo Falam ah cung men seh cu si ko. Cun a pahnihnak kha tax maw tax thu hla Hualngo ram nih tax hna pin a lak maw lak lo maw? Hualngo ram nih mawtaw mawngtu hnen ah tax a lak maw? Fiang ten ka sim ding. Hualngo ram nih tax a lakmi pawl hi Chinland Council Kutan Banda a kuen khami tang i an tan hmanmi vekin tax kan lakmi si. Khaman kha Chinland Council nih a kan hmanmi kha a tam kan ti ruangah 0.5 0.2 lawng kan lakmi si. Cun ah Katama hnenah tax kan lak lo. Katama cu CDF Hualngo ram nih kuin kan kau. Kaupin ka rel ding kha kha. Motor pakhat Kalimiu ihsin Tio tiang a ra ding ah ting 120 tiang in cem a ṭul. Kalida kasa ah pawisa an pek. Thaupu ah pawisa an pek. Miulalan khuai ah pawisa an pek. Chinmai ah pawisa an pek. Umai ah pawisa an pek. A Kawl ralhrang nen i motor pakhat ah ting hra ting 20 an pekmi cu an rel lo. A ra vivo. Zongkong ah CNDM nih 40% an lak. Thilri ah a khuin an kauh 40%. Cumi hnu ah gig tampi a gig tinak kha pawisa an dil vivo. Thong 20 thong 30 an dil vivo. Timi thun nih a rel an nei an nei lo le kan lak lo men ti. Zongkong ah 40% an lak zo si. Maw? Timi thun nih rong ah a thei ngaingai maw kha pawl kha 40% an kau zo. Lamzin pakhat ah hmun nga hmun ruk ah an kau ben lai. Hualngo ram le Chinland Council nih lamzin pakhat ah hmun hnih an kaunak an thei le rak tho pia seh. Ai kawn ah Tibual ah Khuathlir ah Lian hna ah Zoland nih hmun nga ah an kauh. Lamzin pakhat ah motor pakhat ah ting 40 leng an an pek a tul. Khi pawl rel lo i hi nai tax 0.5 0.2 an kau mi an ra rel le cu khakha cu hni suak za si. Hmun hnih ah lamzin pakhat ah kan ko dah lo. Kan ko mi tla Chinland Council nih a khunzi nung a tan hmannak i niam in kan ko. Khami ka Chinland Council ah a khun kan tun cozah kan si kan nih cu local ve khi yang lo si lo Chinland Council Chinland government tang i cozah kan si. Cun pakhat kha ziang si ta chunmi pakhat kha Kum 16 kum 30 le kum nga ralkap luhter timi. Ralthuam le thuneihnak duh in Chinram kan zuar ve lo. Kan Chin mino pawl AA ralkap hrangah kan zuar ve lo. HPO nih kum 16 ihsin kum 35 tiang maphit mani sinhmuh mathan mani ah upri thuh a ṭul lo. Tuni tiangin tuni tiangin ralkap kan kaimi a um hrih lo. Ralkap thar dingah susawng i kan tuah hrih lo. Reserve Force ko ṭul lo hmanh in tampi Tin nan kai hrih lo tla kan nei hrih. Kai ding, kai lai, kai ding. Cutin nan rel le cu a ṭha ka kai ngaingai ding. Midang nih tlan kai ko si Mindat, Kanplet, Matupi, midang pawl nih an ti ṭhe zo si Simu ṭha mathan mani ah upri kha HPO nih an suah ding i kan kai mei ding si ral dotu cuang lo. Mi hnaihnok menmen cu ral an do duh lo le Mizoram ah raltlan in raltlan ṭheh men sehla kan hrangah santlai sawn ding si. Khatin ti le cu HPO a ṭipiu tiri simu mathan mani ah upari ṭho tiri kai ding si ko si. Nan tuni tiangah ralkap kan kaimi tetti pia ding nan nei maw? An nei maw? HPO nih sinmu mathan mani ah upri a pia ṭhanmi a um maw? A um lo. Thuphan le thuphan rel rero hi khua tonak a suak. Mani ka va fenak Zahau tlangtluan Lairal lam mipi innkhat pakhat nan suak ding tiin an taw an holh, ramdang ihsin an taw an holh. Khami titu pawl kha a thitu ding an si lo. A thitu ding cu mipi sawn an si. Khakha mipi fimthiam caan a ṭul thlang. Mipi le mipi huatotter i tribal war suakter an tum si le cu khakha tamai ṭekhan an si ko ding. Nan khami ruangah kan ṭi lo. Tu ah tla lennet thawn phiat an tum le cu kan kham thotho ding. Tu sinsin ah cu kan kham sinsin ding ya ti le CNA sisin i a rami kai ngen bawm dingmi a cawng me in lei le tah tu hi an ṭhing chuk si. Fe an siang lo. Alo ai. Pu Thawng ka van peh lai ma? Ah, chikkhat te van din ta rih law. Ah, ah, ka pupui te van din ta selaw ka khat hi te ka van holh ta la aw. Wan van pe colh la. Comment comment ah hika hin ah keimah min thlir a van tial mi zong nan um cun ah a forh tiah timi zong nan um. Bia hi nan ngaih vai vek ahcun ṭha te ngai u. Ṭha tein nan ngaih lo ti nan duh paoh in bia chim hlah u. Atu ah ralhrang pawl a rak kaimi CC ralkap pawl Taingen bawmh dingah a kalmi leilet ah CNDF nih an kham hna. Zei ruangah dah an kham hna? CNDF kah dingin an kal lo cu ralhrang pawl kham dingah an kal cu CNDF nih an kham hna cu cu bantuk i nan nan ralhrang kah ding a kal komi CNDF nih an kan kham cun i kah ding si ko cu teh ralhrang kah ding ah pei kan kal cu i kham phung si ṭung lo ti si. Ṭha tein bia ngai u. Keimah hika in ka chim ṭhan lai. Khi hmun ah khin ti leilet a phiat i sitcawng hmu si ning law CNDF nih ka kap hna selaw ka kah bak hna la kei cu hika in kan chim hna. Kei cu sitcawng hmu ka si lo caah si. CNDF ka kah bak hna la. Anmah kah ah ka kal lo cu ralhrang kah ding ai thawhmi ka si cu. Zei ruang dah CNDF nih an kham hna? Okay. Cuti si ralhrang lei na ṭan lo ah zei ruang dah na kham hna? Na ṭang lo, ralhrang zong na doh ve ko. Ziah ralhrang a kham ding i a kalmi cu i lawmh leh loin a kham zei ruang dah an kham hna timi kan ruahmi si. Bia hi ṭha tein na ngaih ṭung lo cun ti comment kha ningcang lo rak ṭial hlah. Atu bantuk comment ningcang lo in khi Pu Thawng e cu kha ayu sak e cu kha bang e timi kha kan ngamh tuk hna kei cu. Hika ah America na ummi ka si na duhnak hmun poah ah Kawl holh na thei theu theu la a ching mayoi ne ya mayoi ralkap dawh kan si cio hi a ngamh tukmi dawh kan si hi hika in kan chim mu a ho pek nan si ah kha bantuk i keimah personal bantuk a vang ka thlen pawl kha hika hin bia ka van leh ta mi hna si mu a ngamh tukmi ka si hika i hi vaurawng i pu thawng hi a ngamh tukmi ka si nanmah bantuk tua ṭai a holhmi ka si lo hi kan daw i vaurawng ah 2021 CNDF hmanh nan um hlan in vaurawng aumi ka si hi kan chimh hna. CNDF hmanh nan um rih lo. Nan min hmanh um rih lo. Cu i a aumi dawh ka si hi. Peter Thang zong hika in ka rak challenge bal cang kha. Peter Thang nang ama cu Mizoram ah ka rak la la kan i thua la ka ti cang kha. A ngam si cun Aizawl rak hngak seh khong choi la. A ngam si cun vei ah Delhi in rak hngak seh khong choi lai tiah ka rak challenge bal cang kha Peter Thang zong ka bia ngaih ngei lo cu ka thei lo. Hika hi vaurawng ah mi Lai miphun pi theih in ti Chin miphun theih in ai chong mi khi si. Kan ngamh tuk hna keimah nih ngamh tuk mi khi si. Vei fawi te zang kuro thlau meithal tlaih zong duh tawk e thiam mi ka si. Zei bantuk meithal zong rak pu ka thiam dih len na ci ka thiam dih len na ci in ralhrang ralhrang len na ci a tawng tham mi a rak chuak mi dawk si hi fawi ti tak in ka ti hlah u kan ngamh tuk hna nanmah pawl luklak kha zei ah kan rel hna lo nanmah pawl kha bantuk timi ṭih ah ṭih ning law vaurawng an ka ṭhu la lo a ngamh tukmi ka si kha bantuk tuk tak hin ka ta hlah u kha bantuk tua minung ka si lo kei mu le personal na duh si si ahcun rak ka ti na duh si ahcun messenger zong rak ka chawn kha pu thong kan na ṭhua la kan na tawng la ti zong rak ka ti ka ngamh tuk kum khua upa deuh cang na ten ti kan ngamh tuk ṭhiamṭhiam hna khoika ram paoh ah kan ngamh hna nama pawl bantuk minung pawl kha mu bia hi kan chim duh lo lo si cu fak deuh kan chim si cu nan cel ṭung la lo hi pin ah chim awk tampi kan nei cu bia kan i sum ruangah hin remnak hi kan chim peng kan chim peng kan chim peng remnak tu chim law a ṭha deuh lai tiah na kan ti. Vui tam tuk remnak a chimmi kan si. Remnak kan duh tuk ruangah dawh atu bantukin bia kan chim lengmang i vau ruangah bia zong kan i sum lengmang hi. Atu khin biafak fak ai tling kho dawh kan si hna atu khin ho cio kan si zongah kan duh si si ahcun a holh chuah khomi minung zong kan si. Kan chim hna holh chuahnak tiang a nei khomi kan si. Rualremnak kan duh tuk ruangah atu khin zoh hmanh u Ti vei Falam CNDF zong si hna seh, cun vei zong si hna seh, CB ai timi paoh khi kan sawm hna le Vaurawng hmunhma hin bia kan chimter lomi minung hna khi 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 area khin an tlawm te la. Vaurawng hmunhma ah biachim lo te khi Mindat hei ti bantuk cun Kanpalet hei ti bantuk Kanpalet le bang khi te vui hi vui thum kan bawmh mi hna an si. Holh chuah tiah kan ton hlau kan holh chuah na si lo. Rualremnak kan duh tuk ruangah hi chung tein dawh kan rak nawt pi hna khi ai te sin yo zong khi te yo YDF pawl zong khi atu zong phone kan chon lambang an president pa khi mu cu kha bang ya ti si ahcun phaisa kan bawmh hna kan cawh la kan ti. An theih ding mi si ahcun a ot piaktu hna Yo YDF Trump an domh khawhnak dingah meithal zun khat hmanh an neih hlan in Vaurawng nih dawh kan au piak hna le meithal hram a domh piak mi hna kan si khi cu ti kan ti tikah Vaurawng nih kan pek hna ti si lo a support tu kan si hna rualremnak kan duh tuk ruangah ti bantuk kar a rak phang mi kan si hin nan duh paoh na tu hin ti nan ka kha ngan hlah seh CC ralkap zong tak sin lolo si a buai tuk le tiah tlawmpal khi an van i din kan ti la te an i din le si cu kha bang en ti kha bantuk i khi tribal wall timi si a chuah lo nak ding ah tha tein kan pule nih a thin sau tein tiah an kan hruaimi chungah hin kan um cio kan thin kan i sum cio kan holh duh cio lo thin sum tein holh lo tein kan ṭuan khawh tawk te ṭuan ko si tiah kan ti si cu nanmah bantuk mi molh pawl a ningcang lo i pengtlang a ṭanmi bantuk khin bia chim u si law kan chim thiam tuk ve si kan thiam tuk nanmah nak kan thiam deuh la kan duh le duh lo lawng lawng si kha te kha vei ah khi mining cang lo tete khi an um le te kha mining cang lo tete pawl caah khan kha van chim ta mi si vei ah mipi mizapi an kan zohtu kan upat hna kan lawm ṭha tein kan bia ngaimi nan tampi lakah kha bantuk minung tete kha van ti pah ve lo ah khan cun ti an lor tuk le an duh paoh kha an chim chin lengmang an ler chin lengmang kha pawl minung kha khi an comment kha le hika i a ummi vialte nih khan nan hmuh ṭung le cheukhat caah thazaang zornak cheukhat caah thinhannak cheukhat caah lungzornak a chuahpitu lawng te minung an si caah khan te kha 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 ka van leh ta mi hna kha si le Pu Van kan pe ko ku pui te kha a van din zong kha van din pa ve sel ku van ti le te ti ka van thuat min hna kha si kha hai lom. Hello siseh si zeim caan ah cun Kan ram kong hi kan ruat tuk cio tikah khin kan kaa hin a herh lo le herh lo hna khi a chuah caan zong khi kan brik kan thlah caan zong khi a um ve ṭheo tawn le si kei zong ka si ko aho cio zong kan si ko ti kha ka bia hmaisa ka van chim ta i Pu Puite vei ah a si kan hnulei deuh i Kan hnulei deuh i thawng kan theihmi ah khan CNDF supporter pawl CDF Hualngo nih an tlaih hna timi te hna kha kan rak hmuh. Kha kan rak hmuh tikah keimah zong keimah pumpak in ziah supporter cu CNDF cu ralhrang a dotu an si ko. Cucu a bawmtu hna cu zeidah kanmah le kanmah mah mah ti kan i ti hnga aw ti khi a van ka ruat ka ruat ngai ve. Asinain nai man lo tuk phone call khawh zong na si lo. Cun kan sinah le vau ruangah le kanmah zong kan ṭhut a tlawm na ṭhut ti lo tikah khan saupi ulok chong in ka um ve le atu zan hin a van kan telpi i kai lawm tuk le ma hi hi chim awk a ṭhat si ahcun van kan chim ta law ti kha ka duh ko keimah pumpak hrimhrim ka sia a herh bakmi si caah mu. Lungawi simnak caan ka nei ding i cul Pu Thawng Khavek commandment in taksa an aa chuak lo i poi ka ti chuak lo pi. Kei tla cu an duhduh ai din suah rero ṭheo i zuil lo pi tla zui nan si an duhduh in ti tiri. Pingai i tla kha mi vo bik David Thang a tlawng pingai thawn kai ka saing lo cung cai i meeting ah in te ko le ka tel cu lawng si David Thang pingai voi khan hmanh ka fe relpi dah lo mi nih tla keimah ka hming in a iang lo. Tu cu mi ṭhalo cu dawi ṭul lo in an tlan ti tu i kai a ṭi a tlan. I innsun mi miphun kha ka lo sin pia ding tu hi sin pia caan si. Sin pia caan rori si ding hi. 2022 October thla ni 13 ni ah number 4 kan nan pat te kan kaimi pawl kha CNDM nih kan mi le sa tein an rak long tum ruangah thingcang ah kap ding in kan rak um. CJDC tu i Kepchin Thang te pawl nih zanvar in hni nai i kap lo in kan ṭheh. Tu ah CNO, CNDF lam nih kan supporter paruk lai an kai ti mizan ah in sut i ka rak thei lo cu palik nih an rak kaimi si. Muit siwa rit thei si met thawn in kaimi si. Palik nih chiachin tari nan tho lo nak cu gunset kha an lei vivo ruangah an tho lo. Mizoram media thawn na Kawlram thawn palik nih tu nikhan ni an rak tho ko ding. Cu CNDF nih kan supporter an timi cu number 4 le rit thei si thawn i a tuan pawl muahmuah hi an supporter a bang ka ti. 2023 ah tla voi khat kan buai zau. Tu tla kan supporter an si ruangah an kai tiin Zalen le Chinnet Thuthang nih a puang. Sile cu CNDF supporter pawl hi number 4 le rit thei si Mizoram i hna ṭuan lawnglawng an si tinak si ko lo maw? Mipi nih ṭha tein ruat mai u. An rak sawm ding an rak pung tawn an thil kaimi thawn met yama khami an kaimi pawl si. CNDF hi mui siwa thawn a kin lo a si mai lo maw? Khakha mipi nih ṭha na ten ruat u. Chin le Thuthang le Zalen tla hi nan ka phi siseh. Mizoram media ah tla, Kawlram ah tla, an rak pung thawn, an kaimi rit thei si thawn kan rak suah ding. CNDF supporter si ruang i kaimi maw, rit thei si ruang i kaimi maw ti kha an suah ko ding. Hana ah a ṭha. Zalen le Chin le Thuthang nih ṭha tein Hualngo ram nan ṭawng pan lo le cu CNDF nih a hnaṭuantermi rittheisi kan kaimi tiin media kan rak suah ding maw? CNDF supporter pawl hi number 4 ṭuan le rittheisi ṭuan lawnglawng an si tiin maw kan rak suah ding? Khakha thil cang ding dan cu si. Ka rak thei ve lo. Ya tile palik thana hi ye thana hi pi thei thana tangah ummi si. Ram CDF nih ummi si lo. In sut i ka mang bang mizan ah tla fung thawn in ra sut mi an um. Ka rak thei lo ka sut tikah Musi-wa thawn kai gunset an kaimi pawl thawn paruk kaimi kan nei an ti. Fel hrih lo deuh gunset kai bet ding kan nei ruangah gunset kai bet ding kan nei ruangah tarin kan tho pian hrih lo mi si an ti. CNDF supporter si ruang i kai kan si lo, rit theih si ruang i kai kan si. Taya upri sumu i law and order hrang i kaimi kan si ti kha ka phinak siseh ka lungawi. Pu Van hal ding rak nei dih ko rih nuam ngai hi kan caan kan nei ko rih hi le keimah nuam tein van ruah ko rih hna usio uite si comment pawl kha van leh pah an hau mi kha an um keimah pumpak theng si lo khan kan Chin miphun huap in khi khi bantuk minung pakhat pahnih tete pawl kan zuah lengmang mi hna nih khin khi pawl khi a molh pah mi te si mi khi khi thluak tlamtling lo huam mi te pawl khi an rak kai ve tawn le kha kha ningcang lo khin pengtlang ṭenh tuk ruangah khin khuaruahnak khi khitia te a neimi uh, santlai ngaingai lomi hi kan nih vei lei nih cun uh, kan nih lei nih cun hitin kan ti ṭheo caw committee hmanh ah uh, san a tlai lomi pawl dia khin kan ti ṭheo ve tawn mi hna an si le khi bantuk i tel awk ṭha lomi te khi ningcang lo khin rak holh tawn le kha pawl te kha uh, mipi theih khin van chim van leh pah khan hau tawn le te kha van leh mi hna kan si. Hi hi bubuite van hal tuah ning zeitin khan na ruah ve ning si? ZFU zong siseh, cun atu i vei ah CNDF kong he pehtlai na van chimmi zong ah siseh, keimah pumpak ka ruah tawnmi cu Tonzang khi kan lak le Tonzang ah khin atu tiang hi kan kap peng te ko si mu. Le vei khi Tidim khi kan lak la kan ti le an duh hoi lo, an siang hoi lo. Le cucu si caah khin Tonzang khi vei nih zeilo nih CC ralkap nih hin let hluat lawlaw ri u law temporary mu let hluat lawlaw ri u law temporary ah let hluat u law chuahtak ri u law vei ah ZFU an si zongah ralhrang lei an si zongah vei atu i ZRA an si zongah hmunkhat te ah an ṭang ṭi kho maw ṭang ṭi kho lo timi kan zoh tuah hna lai ti hi na ngai yi ya an ka duh ngai mi si na ngai yi ya an mu a ruang kan na kap lengmang li le li an ṭawn lengmang li le li kha an nawn nok lengmang ZFU pawl hi tuan lio ah ngaingai te si ahcun ṭhawn ṭuan a rak ma thawk lio ah vei nih an sakhan zong ZRA nih an rak choih piak dih hna kha maw an rak dawi dih hna kha maw le kha kha an philh le philh lo an philh la kan zum lo le khi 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 nangmah pumpak Hualngo i hika ah CU choh an in na hmuh ning keimah pumpak ka hmuh ning kan hal ve mi si si cu nangmah na hmuh ning hi tluk in ZRA hi ralhrang hi aa tuaimi si tiah kan ti lengmang hna le a duh an duh lo le khi dirhmun khin tu dirhmun kan si le khi khi let hlut le law si law te tidim kah le an siang lo an duh lo buainak a chuak la tiah nan ti ruangah nihin tiang khi anmah CB pawl nih cun tidim kah dingah ready an si cang kan kah kan lak lai tiah cathanh zong an chuah le ti an lak te ko lai le an lak te ko la le poi lo vei ah an kan sian lomi khi cu tiah nan ti ruang khan ti khan nan hei ummi kha si ko i ti buainak cha cun tiah nan ti ziah Tonzang khi let kan hluat le law ko lo temporary ah keimah pumpak ruahnak si nangmah pumpak na ruahnak te khan na bang ka leh khawh ve te kha ka van hal ta duh mi Ka ruat ṭheo. Himi hi tampi ka ruat ṭheo. PDF Tonzang thazaang an cak lo i hiti kilpi ringring ding cu thil cu a si thai lo. Mah le peng mah le cio kha ṭha tein kel thei kha a poimawh zet ka ti. Kan lenhluat le CDF Tonzang nih a kham thai lo ding ti kha ka hmu cia. Ka hmu dan si. Tu ka simi Hualngo ram si loin keimah a min maw? Nain tu ah cu poimawh ka ti thlang. A poimawh tuk thlang. Tukum March ni 15 kha Manipur ah lenekai pawl hmuahhmuah kha pitat lenet ap dingin President rule a suak. President rule a suak. A hlan kum khat sung kha chance an rak pek zo. Khami ruangah Tonzang myone kha Kawl ralhrang le Manipur le Nakai ZRA pawl, Manipur i PLA pawl, Naga NA pawl maw kha pawl tiang in tu hian tel kan in saimi ah hi ZRA lawng an si nawn lo. Manipur i an um thai lo ruangah Tonzang myo kha ting sal i Kawl ralhrang thawn tabo ṭung i chalak in Tonzang myo kha ting hal an rak tummi si. A myo-ta i thil a si thlang. Curuangah ZRA hi a piasian ṭul, CC nih tla hihi napi a ruat a ṭul thlang. Group Manipur i lenai group li group nga hrawng an um. Dang an si. Kha pawl nih kha Tonzang lak sal i maw? Tonzang lak sal i ralhrang thawn pawng awk i ralhrang nih Tonzang myone ni a pek. Ralhrang thawn pawng i CC maw mipi ralkap nih a lak ciami pawl maw maw kha tingsal ding in kha tabo tung i chat an neimi si. tabo tung i chan an nei mi si. Curuangah tu cu hiti zoh menmen a ngah nawn lo e. A ZRA vek men cu tu hlan ah kan kap Manipur an tlan a rei len ra lut sal mit piat ding in a ngah lo kan kap le Manipur an tlan sal kha vek kha an si nawn lo. Tu cu ka relmi Manipur Lenakai PLA pawl, Naga NSNA Thoi NA pawl a dangdang an tel thlang. Group li group nga an tel thlang. Amyotha hi thil vek ah a cang thlang ee. Na rel vekin hei iang lo sehla cu CDF Tonzang cu ni an nei lo ding i anmah le anmah hi do aw loin an pawng aw ṭhe ding ka zum i khami kha ka zumnak cu Zoland tindan a rak pek thawknak kha ZRA nih an pekmi si. PDA tla ZRA nih a pekmi an rak si. Nain ZRA nih sakhan a khang sak hmaisa bik kha PDA a pahnihnak ah kannih a pathumnak ah Zoland si. Ruat ding a tam nasa. Nain Manipur hi cu lehluat thei a si nawn lo. Cu vekin Tarin ah nan rak hmu maw? Tarin thingkung mu um i ka sim mawi maw mawi lo cu ka thei lo nain a phoisi paohpaoh nih kan kuat dingmi thil a um i um si aw ka phone ka kei lak ta ding ai. Ka phone kha ra la lak teo thil poimawh a zenmi tamu Thinzin kiang i thil thlengmi. Hihi Thinzin kiang i thil thlengmi hi poi na sa hihi. I Assam Rifle nih 12 an thanhmi kha 12 an thanhmi kha khatla kha Kawlram sungah a si. Mi pung an hngin. Ni 15 thla nga Thinzin khua nitlak lam Kajiwin mipung Anguin 46 QFM 184854057 Ralkap pawl ummi kha India Army nih India Army sinah Assam Rifle nih zan ah an ṭhuat. India nih Nesat Chansiyu kha Tansu cu ka thirleng nei in a kap. Kawlram sung in a kap. Tamupa kha hmanh nih an kan kuat. An kan kuat i zan ah khami kawan sungah eh sun ah Assam Rifle nih an ra leng i ṭha tein NUG thawn hi nainak um hlan ah cu rak cawl hrih ding in Pakapha nih an ti ve. Zan ah khakha Kawlram sungah an va nam an va kap. Assam Rifle pakhat hi ruak hra an va dil sal tikah kha Assam Rifle nih ruang pahra an pek pahnih cu kan hmu lo a hlo an ti. An kha datpung ah tla zoh mawi lo. Nam thawn dawt that ti vek meisa in an khang. Khakha thil poi tak si. Hihi Assam Rifle nih an lut an hmuh kha a pit an khan lawng si loin nenazi an pek ṭul i tu hnu khavek kha thil cang thei si lo. Khavek tete ruat le tu Tonzang tla kha lehluat thei kan si nawn lo ti kha hei a ṭul. Hiah ti le ZRA pawl hi Assam Rifle nih a cawmmi a vulmi an si. Tampi ralring ding a um. Hang. Pinhmuh an va cu lunnak kha Kawlram sung Hinzin khuadung i khua nitlak lam i Kawin sung i ta kha sun ah ṭha tein an leng i zan ah an nam i an kai iang lo ṭheumi si. Ruak hra cun pek sal pahnih an pek duh lo. Ia ia setset in an thanmi si ṭatpung ah. Khavek tete kha tampi Tonzang lam ah tla kha kha ruat ding tampi um thlang. Cun CDF tampi tla Tonzang hi ZRA thawn buainak si nawn lo, amyota yi si hi kan thei ṭul. Nan khat lam ah cu CDF Tonzang tla an cak a ṭul. Kum le khua tin kan kilpi ringring thei lo ding. Kan kilpi ringring thei lo ding. Tu tla CNDF an sung duh lo le cu Tonzang lam i kan ralkap um muahmuah ka hruai tlung ṭheh ko ding kei cu. Tonzang nakin kan ram ka kil ding in Hualngo ram kan ding ve i ka hruai tlung ṭheh ko ding. A ṭul le cu. Khakha kan umnak si. Si, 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 si. Ka kuvat nang van pe ve. Ken. Mah ti si ahcun atu tamu khi tamu khi a biapi tuk tinak si tinak si lai ti kan kanmah caah. Si e, thupi tukmi si. Uh, pakhat te atu lio ah uh, Mizoram i a ummi kan unau he le kanmah ralzaam pawl uh, Mizoram kan unau media zong ah siseh pumpak zong an chim pengmi uh, ralzaam um hnu in uh, rithaisii a tam rithaisii an phur e cu e khai an ti lengmang mi ah hin nannih ramri ummi nan si i hi bantuk a control tu zong pakhat uh, nan si tikah mah hi ah hin uh, nan tlaihmi tete nan kham khawhmi tete ah hin mi zeidah a tam bik mi zeidah ti tikah uh, Uh, Chinland Army he ai pehtlai maw an tam deuh maw uh, CB he ai pehtlai dah an tam deuh ti khan hala a fiang lai dah ka ti. Oh. Ka ti phi le ṭha. Cuti lo in cu a ngai lo. Chin Council thawn a pehtlaimi milai hi cu kan kaimi a mal. Cun rit thei si hi a fe tam tuk i kham a har. Cunaah tu cu kan thok thlang ding. Kan thok ding i media ṭaihkhai hmuh tla tampi um lala ding. Rit thei si kung chaw kan ti pei cu. Kung cian kha India thotho in a ra khafin pawl kha pawl kha kan kai a ṭul thlang. Kan man lo tuk tikah rit thei si do ding lawng i phuaimi kan si lo. Kan nih cu Kawl ralhrang do ding i phuaimi kan si tak. Kan caan hmuahhmuah kan pek thei fawn lo. Khami kung cian fin pawl kha kha pawl kung cian tu rit thei si an tuahnak i kung cian pawl ice mat thil dangdang an tuahnak pawl hi kha pawl kha a ṭan a ṭan in a feh i khami thawn pattetmi pawl tla kha tuai kan rel cu CB lam thotho an si ko. A ṭan a ṭan in a feh. Khami thawn pattet in ka theinak tla khami pumawknak le thil yangyang maw pianpi suai ngui hngit maw kidnap ngui hngit ti vek pawl kha ka cung vivo thang tikah ka ka man lo cing kha khami thu lak yang lo khafin pawl kha feh nasa Shan RCS wan hai ah a fei kha tin kha kung chaw ice le yama ti pawl kha rak kir salmi si. Cun kan kaimi nakin a fe lanmi hi a tam. Mizoram nih raltlan le yang lo an thil an tu le tu an timi ta an maw lo. Ha te i i hawl i tha te i na tuan i Mizoram India ram law and order tiau pri leina tu hrangah Mizoram hrang hnai hnok an si lo. Khoi paoh ah kan va um i a ram neitu hmaisong loin duhduh in ningal zet in kan va ti rit thei si kan phur i iangkim kan tuah tikah inn neitu nih a ning caan a um mei le khan lo caan a um. Cun rit thei si hi kaimi hi kali ah cu SR6 kali khayan tayin chau Laitlang ah cu kanmah le CNA Nikum sungah 2024 sungah rittheisii hong 1482 kan kai. Tam nasa. Tampi kan mi hri lo, kan mi thei hri lo deuh. Rei hlan ah cu a chichi pawl tla kan mi ding, kung cian a femi khafin pawl tla kan kai thlang ding. Kha kha rit thei sian va tuah mi lawng lawng si. Si si. Si si. Si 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 si. Ah, bui te kan na lawm. Rei bia ban dih nai sai ri lo. Ah, keimah hmanh hi turi van turi nangmah bantuk bak hin va chim thluahmah ding hi van tang ri na tein caan zong kha van kal pah uahmah cang hi. Hi ti dan ah hika hi vei tete pawl thluak tlamtling lomi te pawl ummi khi cu mah um khan vum ve ko hna selaw kha pawl khi cu kan i donter ah cun zeihmeh kan tuah khawh la. Hi vei ah a caan ah cun hi vei si cu thil hmaan le thil a sining te van chim ah hin a ningcang lo i lih a chimmi pawl kha an chung ka nek kiang kha a rak henh hna le maka a cheukhat cu maka a chung tiang kha a rak kivirh hna le thil hmaan nih khan a van virh hna le maka thil hmaan le biadik kha an ngai kho lo le khan van kan ti tawn le kan alawm pupui te le vei zong cu CNDF he zong tonnak zong vui hnih tiang kan nei ti le caan le nikhua van kal la le ti ralhrang kha kan tei khawh ngangai thlu rih lo i kan det thlu khawh ngangai rih hna lo si si ahcun kei cu ruahchannak zong ka nei ko. A fawinak cun CB pawl zong hi AA AA kut chung in kut chung in kan ti ko la ti AA in an hlip phuak khawh a si ahcun CC he hin nuam tein kan chawn kho men ko hnga aw ti khi ka ruat nain khattelei ah AA nih zeimawzat ṭhingchohnak an neih hna tikah khin khi ruangah khin thil tampi an harnak um men la timi khi keimah pumpak ka ruah tawnmi cu si. Le a si zong sala cu ka zumh ngai ko. Ka kawl khawh tawk ah te, hlat khawh tawk ah. Le CB pawl he zong hin remnak kan nei te ko la ti zum ruahchannak ka nei ko. A ruang cu CB lawng zong in Chinram an veng kho la lo, CC lawng zong in kan veng kho hlei la lo. Ṭha te i kan na bawmh i kan ven si cun Chinram hi fawi te bakin luat hmeuh ne mi a chia kho ding dirhmun kan si. Cu chungah cun kanmah le kan dirhmun cio khan atu na van chim bantuk khan um ah khan van ṭha tuk ding kha sangha na tein caan le nikhua nih van kalpi lai i remnak zong kan hmuh khawh te ko lai ti hi ruahchannak cu ralkap a si lomi na mipi nih cun zeimawzat cu kan neih ko rih la ai mer sanmi thil um te ko lai ti hi ruah cu kan ruahchan. Le tuzan na van kan telpi khawh kan lawm tuk. Le nangmah nih donghnak ah caan ram hmang law khan kan donghnak kan hman caan si ko la le ti. Hika hin zan kan tlai pah cang le na si herh kan chim than rih law donghnak ah. Ah, chim ding tla kan nei lo. Chim ding a tam tuk tikah chim ding tla kan nei lo. Ka thu ka ca duhmi sawn cu tu ah cu ramdang ramleng ihsin hi dothlennak bawmtu mipi tla nan dawng ṭhe thlang ti ka hmu thlang. Voisi tampi hi naingan ṭaka ramdang ihsin bawmnak sumpai thawn i ding a si tikah khami sumpai tampi thawn i rak thawk an si tikah mipi an dong vivo ding. Tu ihsin Pyupin pyonglei i reform an tuah lo le yisi ah iangtin kan ding ding ti kha ruat a ṭul tlang. Kan i Hualngo ram cu Pathian zaangfahnak ihsin Pathian zaangfahnak ruangah a tuan ihsin sport group kan nei ve lo, malte lawng kan nei, kan cawm aw thei lo. Pu ṭhu pu ṭha in kan rak ding, mipi nih in dinpi. Yekha ration hmanh hi mipi nih kum khat voikhat in suhsakmi hi kan ring thei. Khavek i pin sin i khavek i tuah lo le cu phuaisi tam tak CDF PDF tang tak hi a ding thei lo ding. A ding thei lo ding. Pin sin awk caan a um. Kan revolution hi a rei hri ding. Kum hra maw kan rei hri ding, kum 20 maw kan rei hri ding. Kha ruangah zo paopaoh kha mah le phuaisi kha zoh sal zoh sal i reform ṭulmi kha reform vivo a ṭul. Tuvekin Kawl ralhrang hmanh kan neh hlan ah mi kan uk ṭhe tum le cu tribal war a suak ko ding. Kannih cu khuavek ding hrangah kan pinsin a ṭheh. Kan pastor pawl nih tribal war suak dingin in forh ve lo. Mipi hrangah a iangkim a ṭha thei bik kan pastor pawl nih an ti lai ah hrekkhat pastor pawl cu tribal war suak tengteng dingin an forh. Satin lal thusim ta ka sep ka ret ṭha ka hngilh nawn lo ding ralrinnak in pek. Tinmi ṭhuat thusim tla ka sep ṭheh ka hngilh. Ka manh caan ah kha pawl ka zoh i tungtat ṭheumi ka si. Nain Keimah in huatu pawl kha cu rak hua men seh. Ṭha tein rak i to la ṭha tein rak ei aw la. Cumi khami ti pawl kha hei zoh ngaingai le ramdang i um ṭhe an si. Cu tluk in an ralṭha le ram hrang ah hna ṭuan in ra men seh. Tong rero ko si, midang vekin bodyguard 30 40 ka hruai dah lo, pahnih a can khat lo. Tong si, midik hrangah iang ṭi ding a um. Cun tam ruangah hi revolution hi kan ṭuan. Kan ṭuan hnu nu cu kan nunnak kan pek cia zo. Ngai lo. Facebook ni comment vek hrawng i puar kho pawl kha cu zoh men u taksa na cuang lo ti kha ka chim duh bik sihmanhsehlaw ka bang tuk mi zan tla lai lei ni la lawng ka thleng kan cawl pei u ka lungawi. Ah, Siseh siseh. Mol mol kan lam tuk. Kha pu.